Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Жәлар реизара аҟны Кан Кәарҷиа идепутаттә кьымсра ихыхразы апрокурор инашьҭымҭа иадымгылеит. Атәыла ахада Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны арра ахысразы ааԥынтәи адкылара иалагеит. Аԥсны аҵара аминистрра аԥшьгарала сынтәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥган Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи рзы ареспубликатә еицлабра. Кан Кәарҷиа идепутаттә кьымсра ихыхра адепутатцәа мап ацәыркит. Аҳәынҭқарратә программазы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аратификациа азыруит. Иара убас аратификациа азуп Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи атауарқәа рыла ахәаахәҭра арежим азы аиқәшаҳаҭра. Аԥсны иахьаҵанакуа Урыстәыла атәылахьчара аминистрра иатәу азеиԥшҵарадырратә школ аԥҵара азҵаарагьы иазааҭгылеит. Амшхәаԥштәы азҵаарақәа зегь зызкыз шәзеиҭалҳәоит Наала Чхинџьериаԥҳа. Кан Кәарҷиа идепутаттә кьымсра ихыхра адепутатцәа мап ацәыркит. 23-ҩык адепутатцәа рыбжьы арҭеит уи азы. Адепутат инапынҵақәа имхра иақәшаҳаҭхеит хҩык, рыҽныркылеит ԥшьҩык. Атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа ашәҟәы наишьҭхьан, адепутат Кан Кәарҷиа иҳаҩсыз ашықәс аԥҵарамза 5 рзы агазеҭ «Абхазский вестник» аҿы аҭыԥ змаз ахҭыс инамаданы аҭакԥхықәра идҵаразы, идепутаттә кьымсра ихыхразы. Уаанӡа апрокуратура хада иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аҟынтә алкаа аиухьан Кан Кәарҷиа ихымҩаԥгашьа ацәгьаратә ҟазшьа амоуп ҳәа. Где Кварчия, действуя умышленно группой лиц Скакали, Акмузовым, Ардзинба, Агрба и Шурдулава, осознавая противоправный характер своих действий, в агрессивной форме высказал в адрес граждан Российской Федерации Реевы, Тимофеева и Будыкина угрозы убийством и причинения тяжкого вреда здоровью. Указанные угрозы сопровождались применением физического насилия путём нанесения многочисленных ударов по голове Ревы со стороны Кварчия. При этом последний направлял имевшееся при нём огнестрельное оружие, пистолет неустановленного образца, в сторону Ревы с целью его устрашения. В действиях депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия седьмого созыва Кварчия Кана Валерьевича признано наличие признаков преступления, предусмотренного статьёй 113 Уголовного кодекса Республики Абхазия. На основании изложенного, руководствуясь статьёй 39 Конституции Республики Абхазия, пунктом 2 части 1 статьи 405 Уголовно-процессуального кодекса Республики Абхазия, статьями 19, 20 Закона Республики Абхазия о статусе депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия, прошу дать согласие на лишение неприкосновенности депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия седьмого созыва Кварчия Кана Валерьевича и привлечение его в качестве обвиняемого за совершение преступления, предусмотренного статьёй 113 Уголовного кодекса Республики Абхазия. Зыбжьы зҭииз анс, ма арс, ма зҽаанызкылаз дызусҭазаалакгьы, иахьа уи иара ихатәы ибаатә ҽакала иҟазҵаз, аха егьирахь иахьатәи аԥышәара иамаз апарламент иахысит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иахьатәи ахҭыс ҳара зегьы ажәлар рхаҭарнакцәа ҳауп, сара убас еилыскаауеит, абри ажәлар ргәы иҭаз разҟы иахьа инанагӡахеит ҳәа, иҭабуп идуӡӡан зегьы. Нам не надо навязывать, как мы должны голосовать, за кого мы должны голосовать. Плохо, хорошо, есть у нас противостояние внутри. Мы, абхазское общество, сами решим, что нам делать, куда нам шагать. Дело в том, что придёт время, когда, ну, придётся, наверное, как-то объясняться по-другому. И вы готовы к этому? Я отвечу на этот вопрос следующим образом, что у меня вообще никаких сомнений нет. Потому что с учётом того, что и процессуальная проверка, и следствие у нас шли не один день, я сам тоже пришёл к такому выводу. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан егьырҭ азҵаарақәагьы, 2026, 2030 шықәсқәа асоциалтә-економикатә ҿиара иазку аҳәынҭқарратә программазы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аратификациа азыруит. Жәлар Реизараҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Дмитри Шамба иҳәеит, адокумент инақәыршәаны Урыстәыла Аԥсны хәыда-ԥсада афинанстә цхыраара шанаҭо. Аԥарақәа рзырхазаауеит аинфраструктура аҿиара, аинвестициатә хырхарҭа, аҳәынҭқарратә цхыраара аиура, аҳәынҭқарра аусзуҩцәа руалафахәы ашьҭыхра уҳәа. данное соглашение аналогично тому же соглашению, которое действовало в отношении государственной программы 2022-2025 годов. Как вы знаете, то соглашение в декабре прошлого года, действие соглашения истекло, и поэтому возникла необходимость в подписании нового соглашения для реализации следующей государственной программы. Средства на финансирование мероприятий по соглашению, они запланированы в государственном бюджете и в плановых показателях бюджета отражены в сумме 6 миллиардов рублей. Жәлар Реизара адепутатцәа рыбжьы арҭеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аҩганк еицырзеиԥшу аҭҵаарадырратә ҩаӡара ашьақәыргыларазы. Ари аус шәҟәы шьақәнарӷәӷәоит аҵарауаа еиҳа иҳараку аҩаӡара аиура азин шырнаҭо. Иара убас даҽа ҳәынҭқаррак аҵакыраҿы азанааҭтә усура амҩаԥгара. Уи нахыс адепутатцәа азааҭгылеит Аԥсны иахьаҵанакуа Урыстәыла атәылахьчара министрра иатәу азеиԥш ҵарадырратә еиҿкаара аԥҵаразы. Хаҭала ахьӡ ҳәоуп ашкол аԥҵара. Уахь иҭалаларц рылшалоит аруааи аграждантә усзуҩцәеи рхәыҷқәа. Иара аԥҵахоит Гәдоуҭа иаҵанакуа Урыстәылатәи арратә база адгьылҵакыраҿы. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи атауарқәа рыла ахәаахәҭра арежим азы аиқәшаҳаҭра аратификациа азуан. Уи аиқәшаҳаҭра иаҳәоит аҩганк рхы ишадмырхәо аҳазылхратә баџьи ашәахтәи аизгақәеи аекономикатә лҵшәеи ирызхьаԥшны. Ари аиқәшаҳаҭра иабзоураны аҩтәылак ирыбжьоу ахәаахәҭра аекономикатә ҟазшьа аарԥшраҿы азинтә шьаҭа аиуеит. Уи алагьы ахәаахәҭратә еикәыршара ашьҭыҵра алнаршоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ахра Амиџьба, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ҳтәыла анаплакыҩцәа аалархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Владимир Делба инаҵшьны иазгәеиҭеит афорум аҿы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡаразы аӡбамҭа рнапы шаҵарҩыз мышк аԥхьа. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, 2026 шықәсазы анаплакыҩцәа рыцхрааразы аҳәынҭқарра амаругақәа рацәаны иаиуит. Урҭ ирхыԥхьаӡалоуп алготтә кредит аиура апрограмма, асубсидиақәа, хықәкылатәи апрограммақәа. Ҩ-сааҭки бжаки ицоз аиԥылараҟны изааҭгылаз рацәан. Зҵаара ҭакла анаплакыҩцәа ргәы иҵхоз атемақәа шьҭырхуан, урҭ рыӡбаразы мҩақәас иҟоу иазааҭгылон. Аиԥылара иалахәын аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭа аус бзиақәа ҳарҿуп, бизнес напалкҩы иҳасабала, бизнес иаҿу ҳаҩызцәа рыхьӡала иаартны гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иахьатәи ҳаизарагьы абри аанарбоит, гәык-ԥсыкала шәшадгылоу, уаанӡа иҟашәҵаз афорум дуӡӡагьы даараӡа, даараӡа аус дуӡӡа ҟашәҵеит, ҷыдала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Избан акәзар, абизнес аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара амамкәа, иара ахала хара изцаӡом. Салацәажәар сҭахуп, Золотой берег ҳәа абра апроект дуӡӡа ҳаҿуп, Гурам Делба абра саанда дтәоуп. Абри афорум иахьыҟаз аҵыхәала убыс иҳацхрааит. Иара абри ҳнапқәа аҵаауеит Урыстәыла Афедерациа, Росэксимбанк ҳәа иҟоу, Российский экспортный центр ҳәа иҟоу, абри џьара ԥшьыкас иҟоуп, абри ҳара ҳазҿыз, абри ишԥарҳәо, абри апроект, убри иаҳнарбеит аҳәынҭқарра аиҳабыреи абизнес ауаа иҳанеидгыла, зегьы ҳалшоит. Аԥсҭазаараҿы, аҳәынҭқарраҿы аидгылара ҟалароуп, досу иаҳҳәо ҳаҳароуп. Аҳәынҭқарраҿы акәым, ҭаацәараҿы ауаа ахьеидымгыло, ирҳәо, досу ирҳәо змаҳауа ҽеи ҟалаӡом. Уи иахьа ҳазҿу апроектқәеи афорум иҟази атәы ҳалацәажәозар, ҳәарада, аԥхьаҟа ацара ҳаҿуп. Арҭ ариҩыза алшарақәа, ариҩыза амчрақәа иахьа уажәраанӡа иаҳа имаҷын. Уажәы иҟало алшарақәа ҳхы иаҳархәароуп. Урыстәыла иҟоу ҳколлегацәа роума, абанкқәа роума, егьырҭ абизнес усбарҭақәа роума, абарҭ зегьы иахьа афорум аҿы иааны, ҳара иҳацәажәо, ҳаекономика рхы алархәны, аинтерес, азҿлымҳара аарԥшны иахьгәарҭо, уи зегьы ҳа ҳзы, ҳәарада, ҳа ҳзы зысҳәо, ҳазегь ҳзы, абизнес азы, ачынуаа рзы, уи даараӡа алҵшәа бзиа аиуроуп. Мшаԥымза нҵәаанӡа Аԥсны имҩаԥысыз аекономикатә форум аҿы анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа аусура иалагаразы аплан шьақәырӷәӷәаны аминистрцәа реилазаараҿы инагазароуп. Ари аҩыза адҵа ҟаиҵеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Владимир Делба иара убасгьы асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы ахылаԥшратә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаазарц адҵа ҟаиҵеит. Аҭакԥхықәра змоу аусбарҭақәа ирыдиҵеит уи аанагӡашьа хылаԥшра арҭаразы. Тҟәарчали Чукотка Билибински араиони аишьара рыбжьарҵеит. Тҟәарчал араион ахадара Москва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афорум иалахәуп. Анапызҵаҩы аиқәшаҳаҭра аекономика, атуризм, аҵарадырра, аспорт уҳәа аусхкқәа рҿы аусеицура азгәанаҭоит. Уажәнатә амҩатә карта аус адулоуп, аԥхьаҟатәи аплан шьақәырӷәӷәоуп. Иара убасгьы Москва имҩаԥысуа афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Гагреи Иалти аиашьаратә қалақьқәаны иҟалеит. Уаҟагьы атуризм, асанаториа-курорттә комплекс аҿиара, акультура уҳәа рҿы аусеицура азԥхьагәаҭоуп. Атәыла ахада Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны арра ахысразы ааԥынтәи адкылара иалагеит. Арратә комиссиа иахрыжьуеит анаҩс арратә ҭоуба рыдыркылаанӡа иахәҭоу аҽазыҟаҵарақәа ирыхрыжьуеит. Ажәабжь иациҵоит Алхас Ԥсарҭиа. Арра иунаҭоит аӷәӷәареи агәаӷьреи ахдырреи. Ахаҵа иԥсҭазаараҿы арра ԥышәа бзиак иаҩызоуп. Зыԥсадгьыли зыжәлари бзиа избо схаҵоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, ахаангьы дацәхьаҵуам ахаҵа иуалԥшьа анагӡара. Ааԥынтәи адкылара иаҵанакуа арԥарцәа аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз ргәалашәара иазку Ахьӡ-аԥша апарк аҟны игылоу абаҟа аҿаԥхьа ихырхәеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра есышықәса аррахь ааԥхьара рырҭоит Аԥсны иқәынхо 18 шықәса зхыҵуа аҿар. Иҟоуп ааԥынтәи адкылара убасгьы ҭагалантәи. Аԥсны арратә ҭакԥхықәреи арратә маҵуреи рзы азакәан инақәыршәаны сынтәа мшаԥымза 21 рзы атәыла ахада идҵала арра маҵзурахьы Аԥсны аҿар рнаԥхьаразы ақәҵара ҟаҵан. Даара ибзианы, гәахәарыла ирыдыркылоит иахьа арра ицараны иҟоу ҳҿар Очамчыра араион иқәынхо. Аԥсҭазаара аҟны еилыркаауеит ишаҭаху, ишахәҭоу, иахьа абра ҳахьгылоу, иԥшьоу аҭыԥ аҟны ҳахьгылоу, рашьцәа шҭахаз, рабацәа шҭахаз, рабдуцәа Аԥсны рхы шақәырҵаз. Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәу арҵаратә центр аҿы аибашьҩы қәыԥш икурс иахысуеит. Уи иҭагӡаны шьаҿеиқәшәала аныҟәашьа ддырҵоит, абаҩрҵәыратә ҽазыҟаҵарақәа ирыхрыжьуеит, убасгьы азеиԥш арратә ԥҟарақәа ргьама ддыркуеит. Аҭоуба шьҭаҵара анрыдыркылалак аамышьҭахь, аруаҩ истатус здызкылаз арԥарцәа досу рырратә хәҭақәа рахь еихыршоит. Убри алагьы аруаҩ арра даднакылоит. Акомиссиа 14 анырхыҵлак иахысуеит, 16 иахҳажьуеит, и арахь ианааҳго 18 анырхыҵлак акомиссиа, иахьагьы ара уажәы акомиссиа нас, центральный уахь иааҳгоит. Згәабзиарақәа нас хәыҷык уашәшәырақәагьы ыҟоуп, аха основной аҷкәынцәа ргәаҳәоит, агәабзиарагьы рымоуп, агәамчгьы рымоуп. Агәыӷра ҳарҭеит, Аԥсны пату ақәҵаны абас амаҵ шаҳуа. 18 шықәса анухыҵ шьҭарнахыс уԥсадгьыл алахьынҵа знапы иану уара уоуп. Џьоукы рзы арҭ ажәақәа ҵак дук рымамзаргьы, аиҳараҩык аҿар арбџьармчқәа рҿы арра маҵура ахысра ҳаҭыр ду змоу уалԥшьаны ирыԥхьаӡоит. Аҭаацәа ракәзар ирҳәоит арԥыс иуалԥшьа анагӡара шхымԥадатәиу. Иахьа аҿар арра ицо аманшәалара анцәа ириҭаат, аԥсадгьыл ахьчара ишахәҭоу аусқәа нарыгӡо анцәа иҟаиҵаат, идмырԥхашьаат абра ижу, раб иашьцәа, рабду иашьцәа изҳәаз еиԥш, урҭгьы рхы зқәырҵаз ахьчара аҭахуп, машәыр рықәымкәа, иахьа игәырӷьо ишцо еиԥш рыҩнаҟақәа гьежьуа анцәа иҟаиҵаат, аманшәалара анцәа ириҭаат. Ныҳәа дууп ари, аҭынчра Аԥсны иоуны, ҳбаҟақәа раԥхьа ҳгыланы ҳхы рхәартә еиԥш, аҭынчра ҟаланы ҳҿар абарҭ ҳашьцәа, ҳабацәа зҭахаз аус аԥхьаҟа инаргартә еиԥш агәамч, агәабзиара Анцәа ириҭааит. Аҳаҭыр, апату, агәымшәара уҳәа арҭ ажәақәа ахаҵа изы еснагь зегь реиҳа иҭакԥхықәраны ишьан. Арра маҵура ахаҵа идоуҳатә хдырра шьақәнаргылоит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра мап ацәымккәа, шәыԥсадгьыл гәыкала шәазыҟазар, арра шәахысроуп. Алхас Ԥсардиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аамҭеи аҭыԥи, абас ахьӡуп Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Нугзар Логәуа 70 шықәса ихыҵра инамаданы Аҟәа иаатыз ицәыргақәҵа. Иԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа аамҭазы иҭыхыз асахьақәа еиднакылеит. Ацәыргақәҵа аартра рҽаладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Џьансыхә Нанбеи Вараздат Минасиани. Сызхьымӡаз гәхьаазгаӡом, саԥысуеит, схынҳәуеит сышьҭахьҟа мышкы зны, ашьац иаҵәа аҽанраалан аҵхаҿ ианго аӡаӡа аразныбжьы. Абас иоуп абри аҩнаала. Аамҭеи аҭыԥи захьӡу ацәыргақәҵа Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿыханҵатә факультет адекан Нугзар Логәуа ииубилеи иазкуп. 70 инреиҳаны иусумҭақәа аарԥшын. Нугзар Логәуа ари азал аҿы иусумҭақәа зныкымкәа иӡырган, иара ари азал аҿы акәым, Аԥсны, Урыстәыла, Италиа уҳәа еиуеиԥшым амузеиқәа, агалереиақәа азал аҿы. Егьырҭ излареиԥшым, иахьагьы ҳалацәажәон. Ҳәарада, ари еиҳа автобиографиатә, аретроспективатә ҟазшьа змоу цәыргақәҵоуп. Аха араҟа иҟоуп иахьа аинтерес имоу, аус здиуло асериа ҿыцқәа. Ари иуникалтәу цәыргақәҵаҿы иаарԥшуп асахьаҭыхҩы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭихыз асахьақәа. Иаҳҳәап, аҩбатәи акласс аҿы ииҩыз асахьа ароман Камаҷыҷ данаԥхьа аамышьҭахь иҩит. Зегь реиҳа игәаҿы иаанхеит Камаҷыҷ Ҭаҭалсҭан данылшьуаз аепизод. Иара убасгьы партак аҿы идтәалаз аӡӷаб лпортрет. Уи, ҳәарада, ахәаԥшҩы иҷыдоу цәаныррак изцәырнагоит. Асахьаҭыхҩы игәҭыхақәа игәаҵанӡа инеиртә алшара инаҭоит. Ари ацәыргақәҵа иавтобиографиатәу ныҟәароуп. Ирныԥшуеит асахьаҭыхҩы иԥсҭазааратә, ирҿиаратә мҩа, иҟазара еиуеиԥшым апериодқәа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы санхәыҷыз иҟасҵаз, аучилишье санҭала иҟасҵоз, академиа санҭала ҿыц убри иҟасҵақәоз, убырҭ зегьы абра ицәыргоуп иахьа. Ҳәарас иаҭахузеи, зегь раҵкыс саҵанакуеит аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа иҟасҵаз аусумҭақәа. Урҭ роуп инагӡаны иузырбо автор ихаҿы. Ус хаҭала ари ацәыргақәҵа аҽазыҟаҵара шықәсыбжак аҟара саҿын сара. Мамзар ари абра ижәбо аҟара даҽа ҩба ара иаазгеит, аха нас еилыхны уахь еиҭа сҟазарҭахь изгеит, уи ус иҟоуп иара, избанзар, иара аконцепциа излашьақәгыло ала ианаало ыҟоуп, ианымаало ыҟоуп, иара бзиазаргьы иузкыдҵаӡом иақәымшәозар. Ацәыргақәҵа иаҵанакуеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа: авангард, аконструктивизм, акубизм реиԥш иҟоу. Асахьаҭыхҩы урҭ астильқәа зегьы рықәныҟәара адагьы, еилагӡаны иҿыцу астиль аԥиҵоит. Ари ахҭыс рхы аладырхәит ахәыҷы инаркны аиҳабацәа рҟынӡа, атенденциа ҿыцқәа ирылацәажәо, еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа, асахьаркыратә ҵараиурҭақәа рыстудентцәа. Еиуеиԥшым аудиториа ахьеизаз, ақалақь акультуратә ԥсҭазаараҿы ари ацәыргақәҵа аҵак ду аанарԥшуеит. Акультура аҿиараҿы илагалаз уажәааигәа Аԥсны Ахада иусԥҟала Нугзар Лагәуа Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа ахьӡ ихҵан. Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра рыхьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи, 70 шықәса шәхыҵра. Насгьы Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ахьшәанаршьаз. Шәџьабаақәа рацәоуп аҟазараҟны, иара убас аҿар рааӡараҿы. Гәыкала ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ашықәс ҵх шьардаамҭа шәҳагымзааит. Аҿыханҵатә ҟазара ашьақәгылареи аҿиареи, изанааҭтә дырра ҳараки еиҵагылоу аҿар рааӡараҿы иалагала дуи рзы Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа Логәуа Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵазааит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аҭҵаарадырразы ауниверситет апроректор Џьулиета Адлеиԥҳа. Ҳмилаҭ университет аҵарауаа рхеилакеи, апрофессор-арҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи рыхьӡала гәык-ԥсыкала иудысныҳәалоит 70 шықәса ухыҵра. Анцәа ду имҭаны, уара ган рацәала абаҩхатәра злоу ҟазоуп, аха урҭ зегьы ирхадароу, инагоу сахьаҭыхҩуп. Урҿиамҭақәа еицырдыруеит ҳтәылаҿ еиԥш анҭыҵгьы. Хаҭалатәи уцәыргақәҵақәа еиҿукаахьеит Аԥсни Урыстәылеи реиԥш Италиагьы, егьырҭ атәылақәа рҟынгьы. Сара хаҭала, лымкаала даара сгәы иахәон иҟоуп абас Ҷлоуаа дуқәа ҳәа апортал ҿыц еиҿкааны. Абраҟа Ҷлоуаа рхаҭарнак нагақәа раԥхьа дгылоуп Нугзар. Ари нахысгьы абзиара узеиӷьасшьоит. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны, иара убас Логәуа ирҿиара амотивқәа рыла адизаинер Илона Занҭариаԥҳа лымаҭәақәагьы цәыргақәҵан. Раԥхьатәи акостиум ҟалҵеит актәи ацәыргақәҵа имҩаԥызгаз 2022 шықәса рзы. Сара иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Лара убриаҟара азҿлымҳара аҭаны дазнеи, илықәҿиеит даара ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ус имариоу усӡам. Даара акыраамҭа аџьабаа адбаланы иҟалҵеит. Аха излалықәҿиаз ала, абри амҩақәа лзаанартуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ларгьы дизаинерк иаҳасабала. Сара уи азын сыцхырааҩуп. Ирина Бақҭалиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Урыстәылатәи иколлегацәеи иареи ирылацәажәеит асистема ацифрахь аиагареи ателемедицина аҿиареи ирызкыз азҵаарақәа. Уи иалахәын Урыстәылатәи Афедерациа агәабзиарахьчара аминистрра аинформациатә технологиақәеи ацифратә ҿиареи рдепартамент аиҳабы Сергеи Липатов, анаукаҭҵааратә институт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Иури Барынин. Аилатәара рхы аладырхәит атәыла ашәарҭадаратә маҵзуреи аиҳабыратәи еимадара амаҵзуреи рхаҭарнакцәа. Изҵаара хаданы иқәгылан ателемедицинатә центр Аԥсны арҿиара уҳәа егьырҭ азҵаарақәагьы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху аԥшьбатәи абжьара ашкол аҟны Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыбжьара раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит агеографиа, аҭоурыхи амаҭәарқәа рзы аицлабра. Аԥсны аҵара аминистр аԥшьгарала, сынтәа раԥхьаӡа акәны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥган ҩ-маҭәарк Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи рыла ареспубликатә еицлабра. Ас еиԥш иҟоу аицлабраҿы рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ашкол хәыҷқәа. Леон Аҩбатәи, Қьелешбеи Чачба, Нестор Лакоба, Владислав Арӡынба, Аԥсны ихьыԥшым зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра ашьақәыргылара иазықәԥон. Аҭынчреи ахьыԥшымреи ирзықәԥоз абиԥарақәа. Урҭ рыԥсы шәмырԥхашьааит анырҳәоз аԥсуаа изызкыз иахьатәи амш иаҵагылоу аҿар реилкаара акәын. Шәара иахьа шәыԥсадгьыл аҭоурых, шәыԥсадгьыл аҷыдарақәа рдыррала инашәыгӡоит ахьыԥшымра амҩа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит шәырҵаҩцәа, мҩамш ақәҿиара дуқәа. Аконкурс алахәылацәа командацыԥхьаӡа ирымаз аамҭа инҭагӡаны агеографиеи аҭоурыхи иазкны раԥхьа ишьҭаз азҵаарақәа рҭак ҟарҵон, анаҩс аӡбаҩцәа ирызықәдыргылон ахәшьарақәа. Ҳара даараӡа гәык-ԥсыкала ари аҵара министрра абас иҳаракны имҩаԥырго ахәмарра ҳхы алаҳархәит, излаҳалшоз ала ҳҽазыҟаҳҵеит, иахьа агәаанагара сымоуп, зегьы изыхәҭоу имҩаԥысуеит ҳәа, ҳахәыҷқәагьы аҵара ибзианы иҳаракны иаадырԥшуеит ҳәа агәахәара ҳамоуп. Аҵаҩцәа ас еиԥш иҟоу аицлабра даара иазҿлымҳан, школцыԥхьаӡа иахьынӡарылшоз рҽазыҟарҵеит. Ҳара ари аицлабра даара ҳазҿлымҳан, даарагьы иаҳгәаԥхоит уи аҽазыҟаҵара, ҳара ирацәаны ҳаҿын, акоманда зегьы рхы ибзианы иаадырԥшит, зегьы ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аизара хықәкыс иамоуп ҳтәыла аҭҵаара аус ахәыҷқәа гәыбылра адыркра, насгьы Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи ишеимадоу реилыркаара. Дамеи Акышба, Рада Гәынџьиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахш мшаԥымза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ҭыԥ-ҭыԥла ақәа леира алшоит, анаҟә хылоит, ҽны 10-15, уахынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.